Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Лаҵарамза 14 рзы 74 шықәса ҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи. Жәлар рԥыза имшира аҽны иқыҭа гәакьа Ешыра игылоу имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц, аиҳабыра алахәылацәа, адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәлар, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Иԥсы ҭазҭгьы иахьа 74 шықәса ихыҵуан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз. Владислав Арӡынба акраамҭа ихьуаз ачымазара хьанҭа иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 2010 шықәса март 4 рзы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҟны. Владислав Григори-иԥа Арӡынба дызҭаз аҭоубыҭ Аԥсныҟа ианааргоз иара абас иԥылон уажәы ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Уи ауха иԥыларц зҭахыз зегьы азымкит ари адгьыл ҭыԥ. Дара акинохроникаҿ еиԥш рыбла ихгылан дызнысыз, акырӡа ауадаҩрақәеи алаӷырӡи афырхаҵареи зцыз аибашьреи аҭынч ԥсҭазааратәи мҩақәа. Ирҳәоит, афырхаҵа иҳаҭгәын ашҟа уназго амҩахәасҭаҿы аҳаскьын гылаӡом ҳәа. Ус ауп ишыҟоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс. Ахада имшира аҽны уи иаҭаан ашәҭқәа шьҭарҵеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, адепутатцәа, аминистрцәа, аруаа, аибашьра аветеранцәа, аинтеллигенциеи астудентцәеи, аҿари рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Амч змаз ауаҩы, нас амч физически акәым, ажәала, хшыҩла иӷәӷәаз, аԥсуаа жәлар ҭызгаз абриоуп. Абри ҭоурыхла абас дҳазкашәеит, абас дҳаман, ианыцәгьахаз дҩагыланы, иаргьы ишықәс маҷноуп дышцаз, закәызеи, 74, уаҩ жәахьа иҟалон. Ари шықәсӡам аԥсуа изыҳәан, аха дыблит, абҩыза аџьабаа ӷәӷәа, ари уахгьы-ҽынгьы имыцәара, уи ицәыуан иҭаин, уахь иҟоу далхымзаат. Абра иҭыԥ ахьыҟаиҵазгьы џьоушьартәиуп, аҷкәынцәа иҭахаз егьиз рыгәҭа абра дыҟоуп. Раԥхьаӡа зегьы иреиҳау аҳәынҭқарра аргылара, ажәлар рхьаа, рыԥсҭазаара, рԥеиԥш азықәԥаҩ. Уи азы ихы-иԥсы иагыжьны амаҵура, ажәлар рныҟәгара, ԥсҭазаара хықәкыс аҟаҵара, иара изы инасыԥын, уи усгьы инагӡеит. Иахьа ҳара ҳзы ихадароу, зегьы иреиҳаӡоу, иналукааша ҳәа абас зегьы еиқәыԥхьаӡаны цәаҳәак аргылара акәымкәан, доусы иҟаиҵаз, ишыҟаиҵаз, шаҟа иҵаулаз ахәшьара аҭаны азхәыцны, иара иҭынха аҭҵаара, иара игәҭыхақәа рыҭҵаара, убри ала аҳәынҭқарра анаҩстәи алахьынҵа азықәԥара, аиҿкаара, аусура, аџьабаа азыбара. Лассы-лассы Владислав Арӡынба ихьӡ аҳәара амацара ҳарагьы ҳнаҭаӡом. Ҳара ҳажәлар рԥеиԥш азы, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш азыҳәан ихадароу, уи иҭынха иашаҵәҟьаны еилкааны, уи аусураҿы еснагь напхгагас аҟаҵара. Убри ауп агәалашәара. Ешыра ақыҭан ииз Владислав Арӡынба Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга иҵара иациҵон Москва. Аус иуан Мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рыҭҵаара аинститут аҟны. 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Раԥхьа напхгара азиуан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аинститут. 1990 шықәсазы СССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырхуеит. 1990 шықәса рзы Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩыс дҟарҵоит. Абас иалагеит Владислав Арӡынба иполитикатә ԥсҭазаара. 1992 шықәса инаркны атәылахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дыҟан, иара убасгьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара анапхгара азиуан. 1994 инаркны 2004 шықәсанӡа Владислав Арӡынба Аԥсны ахадас дыҟан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәарақәа еидызкыло «Сара сыԥсҭазаара» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Иара аҭыжьын атәыла раԥхьатәи ахада ифонд ацхыраарала. Ашәҟәы иахцәажәоз аҵарауааи аҭоурыхҭҵааҩцәеи иазгәарҭон Владислав Григори-иԥа игәалашәарақәа еизганы рҭыжьра аҳәынҭқарра аҭоурых аҟны иааннакыло аҭыԥ шмаҷым. Ашәҟәы еиқәлыршәеит, аԥхьажәагьы лҩит Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа. Книга была подготовлена самим автором Ардзинба. Единственное, что он не успел, он не успел сам её издать и подготовить к печати. Всю эту работу пришлось сделать мне. Честно говоря, не отваживалась браться за эту работу, понимая, что всё-таки автобиография — это особый жанр. Когда я всё время вспоминала, как он хотел, чтобы эта книга вышла, я сделала над собой усилие и принялась за работу. Признаюсь, я около 2 лет этим занималась, потому что это было очень непросто. А когда я дошла до войны и военное, и послевоенное время, переговоры, документы, когда я прониклась и прочитала это всё, сверила, посмотрела, ну, чтобы всё было, как говорится, в порядке, только тогда я поняла, какой невероятный груз ответственности взвалил на себя этот человек. Владислав Арӡынба имшира аҳаҭыр азы автоклуб «Мерседес» амашьынақәа рныҟәара иазку акциа мҩаԥнагеит. Акциа алахәылацәа рымҩа хацдыркит Аҟәа ақалақь ахақәиҭра ашҭаҟынтәи. Анаҩс ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба иҟа аҿаԥхьа. Акциа аиҿкаашьа атәы Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Мерседес-Бенц асериа 140 иатәу амашьынақәа злахәыз акциа иалагеит Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Аныҟәара иалахәыз зегь раасҭа ақәра змаз амашьына иахыҵуеит 29 шықәса, зегь иреиҵаз 21 шықәса. Имҩаԥысуа акциа иалахәуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имашьына. Иара иахыҵуеит 29 шықәса, аха агәаҳәара змаз аентузиастцәа еиҭадырҿыцит. Владислав Арӡынба зыӡбахә ҳамоу амарка амаҵзуратә машьынаны ихы иаирхәон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь, иара иахьагьы иныҟәартә аҭагылазаашьа амоуп. Аҳәынҭқарратә номерқәагьы иамацауп, иахыԥхьаӡалоуп еиҿкаау Мерседес-Бенц 140-тәи асериа амашьынақәа рыбзиабаҩцәа равтоклуб. Акциа алахәылацәа ахақәиҭра ашҭаҟынтәи рымҩа хан Ешыраҟа Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс ахь. Араҟа дара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Акциа иалахәын Аԥсны ахаҵыхәа аҟынтәи Мерседес-Бенц асериа 140 иахыԥхьаӡалоу 20 машьына. Зынӡа Аԥсны иаанханы иҟоуп 35 машьына рҟынӡа. Автоклуб еиҿкаан мызкы аԥхьа, Владислав Арӡынба имшира иақәыршәаны акциа аиҿкаара аидеиа ҳазцәырҵижьҭеи акрааҵуеит. Иахьа уи ахьзалыршахаз ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, иҳәеит автоклуб ахантәаҩы Борис Соловиов. Мы как бы объединились, все ребята собрались, где-то 25 машин, вот эти старые машины, и клуб создали, клуб любителей модели 140. И ещё Владислава Григорьевича, первого президента Абхазии, основоположника нашего государства, его машину тоже отреставрировали. Она была очень старенькая, в таком запущенном состоянии, но благодаря энтузиастам, ребятам, всё, её восстановили. И вот сегодня мы как бы решили приурочить этот пробег к его памяти. Акциа алахәылацәа маршрутс ишьҭырхит Аҟәа ахақәиҭра ашҭа, Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс, Ԥсоу, Аҟәа. Урҭ хықәкы хадас ирыман жәлар рԥыза Владислав Арӡынба ихьӡ анаунагӡатәра. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. 96 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Спиридон Харитон-иԥа Адлеиба. Спиридон Харитон-иԥа 1943 шықәса азы афронт ахь иԥхьоит. Деибашьуан Украина. Араҟа иҩшьапыкгьы рхәуеит. Убас шакәызгьы, аибашьра хиркәшоит Иапониа. Аибашьра ашьҭахь арра маҵзура иациҵоит 1951 шықәсанӡа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иааирԥшыз агәымшәараз Спиридон Адлеиба ианашьан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аорден аҩбатәи аҩаӡара. Убас хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Спиридон Харитон-иԥа инеиԥынкылан акыр шықәса аибашьреи аџьеи рветеранцәа Аҟәатәи рхеилак ахантәаҩыс дыҟан. Аџьынџьтәыла аибашьра иалахәыз аветеранцәа рхеидкыла ахьӡала гәалсра дула срыдышшылар сҭахуп Спиридон Харитон-иԥа Адлеиба иҭаацәа, иашьцәа, дызлиааз ақыҭа Кәтол, Аԥсны зегьы. Абри аибашьра ашьҭахь инаркны са дысгәалашәоит Спиридон Харитон-иԥа, арҭ аветеранцәа, нас усҟан иаҳа даргьы ирацәан, нас ирымҽхакызгьы дуун. Убарҭ есымша рыгәҭа далагылан Аҟәатәи аветеранцәа рхеидкыла Аџьынџьтәыла аибашьра иалахәыз хадара азиуан. Спиридон Харитон-иԥа егьи ибз хаан, цәажәашьа цәгьала еиҿкаан. Ҭаацәа бзиа аԥиҵт, егьи, илшоз ари аԥсҭазаараҿы илшоз зегьы ҟаиҵеит Спиридон Харитон-иԥа. Ҳтәыла сынтәатәи акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу атәы иазааҭгылан Аԥсны ауаажәларратә палата аилацәажәараҿы. Уахь инаԥхьан акурортқәеи атуризми рзы аминистрра ахаҭарнакцәа, атуризм азы аԥсуа хеилак аиҳабы Анна Калиагина, Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, Аԥсны аательиерцәа ргильдиа ахада Асҭамыр Ахба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иааигәахо акурорттә сезон азы аҽазыҟаҵарақәа ирыццакьаҳәымҭоуп. Ательерцәа ражәақәа рыла, асасааирҭақәа рҿы иаанкыло аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа еиҳахоит. Убас шықәсык аԥхьа лаҵарамзатәи аныҳәақәа мацара раан Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит 4000-ҩык инареиҳаны. Уи ахыԥхьаӡара сынтәазы ҩынтә рыла еиҳахеит. По Рицинскому заповеднику в 18-м году за 10 майских дней было около 9000, в этом году 16,5. Мне кажется, это существенная разница, и, в принципе, если взять общие цифры, Абхазия плюс-минус, мы говорим, хороший сезон, плохой сезон, но мы движемся приблизительно в тех цифрах, которые мы сегодня можем для себя обеспечить. Есть и отзывы туристов. Одни говорят, абхазское гостеприимство мы ощутили в полной мере. Кто-то, значит, пишет в отзывах о том, что, ребята, ну где ваше гостеприимство? Мы помним вас другими. Мы подошли к такому уже порогу, когда нужно повышать качество услуг, повышать сервис, более, так скажем, доброжелательно относиться к гостям, не как к клиентам, а как к гостям, как это нам свойственно, и нам это не чуждо. Аиԥылараҿы ауаажәларратә палата ахаҭарнак Низам Хабаҭ иазгәеиҭеит, ибзианы ишыҟалоз еиҿкаазар хәылԥазыла аԥшьаҩцәа ахьынеиааиша, рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥқәа. Насгьы хаҭала урҭ амилаҭтәцәа рыҟәныҵыр еиҳагьы еиӷьхон, иҳәеит иара. Иаха хәлаанӡа иҳәоуп, амшын ахь днеит, иԥсы ишеит, аха уахынла дахьцо, иаҳа иԥсы ахьеибеишо, амшын аҟәара днеир, иаҳҳәап, акы аиҿаҳкаама хәыҷык, абри икәалак азаара шьҭызхша, ҳара шаҟа ҳаиқәшәо, абарҭ зегьы ҳрылацәажәар аҭахуп. Сара алаџьалагалагьы ҟасҵар сҭахуп, абрахь ҳстудентцәагьы ааԥхьеит, иҟоу сыздырӡом, аха абри амшын аҟәараҿы ес хәылбыҽхан абри администрациа ҳаицәажәаны, абас ҳара ҳқьабз идырбарц, акәашара, ҳашәақәа ддырбарц, абри ныҳәак еиԥш, абри хымз, ԥшьымз иҳамоу асезон, ныҳәак еиԥш абас ҳгәырӷьо ҳарԥыло, даргьы ирбо, даргьы ргәы шьҭаҳхуа, абас аҿар рҟынтәгьы ҳазыԥшуп, еиҿаҳкаар ҳаидгыланы. Убригьы ус бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳтәылаҿы аалыҵқәа рхаҭабзиеи иареи ақалақьқәа рсанитартә ҭагылазаашьеи рганахь ала ауаажәларратә палата аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Данил Убириа иҳәеит иахәҭаны ишиԥхьаӡо ареидтә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Иара иажәақәа рыла, уи алҵшәа бзиа аанашьҭроуп. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аԥхынра аамҭазы ҳхәышәтәырҭақәа еиҳагьы русура ишацло. В 18-м году более 8000 обращений было в медицинские организации республики, ну, которым была оказана стационарная и амбулаторная помощь. Преимущественно это Гагрский район, там в пик сезона до 150 обращений в сутки. Что мы делаем в данной ситуации? Усиливаем бригады, в первую очередь скорой помощи, потому что вот в пик сезона за сутки более 50 вызовов. Естественно, это требует и дополнительных сил, я имею в виду бригад как фельдшерских, так и врачебных. Аԥсны аӡыргара ахәҭакахь ала атуризм азы аԥсуа хеилак аиҳабы Анна Калиагина иазгәалҭеит, акурортқәеи атуризми рзы аминистрреи дареи «Моя планета» ателеканали ҳтәыла иазкны афильм шеицҭырхыз. Убас еиҭа ф-фильмк рҭыхра азгәаҭаны ирымоуп аԥхынра анҵәамҭаз. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 25 инаркны лаҵара 6-нӡа Колумбиа аҳҭнықалақь Богота имҩаԥысуан ашәҟәқәа жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа. Уаҟа ицәыргаз алитературатә аԥҵамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа шәҟәыҩҩы Даур Начхьебиа ироман «Аҵх ахықәан». Ашәҟәыҩҩы хаҭала Колумбиаҟа ицара иацыз ахарџь ахахьы иагеит атәыла аиҳабыра. Богота имҩаԥысуа ашәҟәқәа жәларбжьаратә ирцәыргақәҵаԥхьаӡоуп Алаҭын Америкатә тәылақәа рҿы зегь реиҳа ихадоу, зымҽхак ҭбаау акультуратә усмҩаԥгатәқәа ируакны. Есышықәса уаҟа ицәырыргоит Колумбиатәи аҳәаанырцәтәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы иҭыҵуа ашәҟәқәа. Сынтәа ацәыргақәҵаҟны иӡыргаз аԥҵамҭақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан аԥсуа шәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа ироман «Аҵх ахықәан». Автор иажәақәа рыла, ашәҟәы аӡыргара иаҭааз азҿлымҳара аадырԥшит Аԥсны акультуреи аҭоурыхи рахь. Абри сышәҟәы шықәсқәак раԥхьа иҭыҵит Колумбиа испан бызшәала, еиҭалгеит Кубатәи аиҭагаҩ Марсиа Гаска, дара иҭрыжьит. Убри адҳәаланы ааԥхьара сырҭеит, шәаҳзааи, ашәҟәы аӡыргара ҟаҳҵар ҳҭахуп, џьара, ҩыџьара, хыџьара, иара ацәыргақәҵа шәхала шәахәар ҳҭахуп ҳәаны, ашәҟәыҩҩцәа рԥылара еиҿаҳкаауеит рҳәан, сцеит. Са саннеиуаз ашәҟәы ҭыҵхьан, иаԥхьахьаз рацәаҩын. Аиԥыларақәа рҿгьы урҭ рхы аладырхәит, ибзианы ирыдыркылеит даара, азҵаарақәа рацәаны исырҭеит, даара гәыкала рыхшыҩ азышьҭны иаԥхьаз рацәаҩуп, еилызкааз рацәаҩуп, изеилымкааз азҵаарақәа сырҭон, саргьы исылшо ала аҭак рзыҟасҵон. Рыцҳарас иҟаз убриоуп, Аԥсны аӡбахә шамахамзар ирыздырӡом. Даур Наҷҟьебиа ишәҟәаҿы ишьҭыхуп аибашьра атема. Ари аԥҵамҭа ҭыжьын 2012 шықәса рзы урыс бызшәала, анаҩс ари арҿиамҭа егьырҭ абызшәақәа рылагьы идырцәажәеит. Убас иахьатәи аамҭазы ароман еиҭагоуп аерман, асерб уҳәа абызшәақәа рахь. 2017 шықәсазы ашәҟәы аиспан бызшәахь еиҭаган. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан аиԥыларақәа, убас Даур Наҷҟьебиа дрылахәын ашәҟәыҩҩцәеи аспирантцәеи астудентцәеи реиԥыларақәа. Ашәҟәыҩҩцәа рфорум ҳәа ацәыргақәҵа аҩныҵҟа. Уи иреиҳау ахҭыс ҳәа иԥхьаӡоуп. Убраҵәҟьа ашәҟәыҩҩцәа хҩык, ԥшьҩык еиддыртәало темак шьҭырхуеит. Ҳа ҳтема абри ауаҩы иқәымчра, иҭархара, ауаа ажәлар рынрыҵәара, аибашьра иазку атема акәын изызкыз. Уа ҳаиқәшәеит мексикатәи ашәҟәыҩҩы, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Елмар Мендоса ҳәа дыҟоуп, сареи. Сааҭ аҩныҵҟа ҳцәажәон, имҩаԥигон колумбиатәи ашәҟәыҩҩы. Убрагьы Аԥсны аӡбахә анысҳәа, азҵаарақәа рацәахеит. Иара ашәҟәыҩҩы исыдтәалазгьы, мексикатәи, дҵааит, абжәы иахьа иҳәеит, сара спаспорт сыман иҳәеит, англыз бызшәа хәыҷык здыруеит, аиспан бызшәа здыруеит, Аԥсныҟа сызнеиуама ҳәа, ҳәарада сҳәеит, унеиуеит сҳәеит, Аԥсны сҳәеит, есышықәса миллионла аԥсшьаҩцәа ҭаауеит. Даур Наҷҟьебиа иазгәеиҭеит ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатәқәа рҿы ҳмилаҭтә литература аӡыргара, Аԥсны аҭоурых беиеи акультуреи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа деилыркааразы лшара бзианы ишыҟоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 11, 16, ҽынла 22, 27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.